Venez, levez-vous, éveillez, car il vient le Seigneur. Que c'est un Dieu grand que le Seigneur, un roi grand par-dessus tous les dieux. En sa main sont les creux de la terre, et les hauts des montagnes sont à lui. Venez, levez-vous, éveillez, car il vient le Seigneur. À lui la mer, c'est lui qui l'a faite, la terre ferme, ses mains l'ont façonnée. Entrez, courbons-nous, prosternons-nous, à genoux devant le Dieu qui nous a fait. Venez, levez-vous, éveillez, car il vient le Seigneur. Que c'est lui notre Dieu, et nous le peuple dont il est le berger. Que c'est lui notre Dieu, et nous le troupeau que mène sa main. Venez, levez-vous, éveillez, car il vient le Seigneur. Rendons gloire au Père Tout-Puissant, à son Fils Jésus-Christ le Seigneur, à l'Esprit qui habite en nos cœurs, pour les siècles des siècles. Amen. Venez, levez-vous, éveillez, car il vient le Seigneur. Voici qu'il vient parmi les siens. Et qu'il demeure dans nos cœurs, lumière et vie dans notre chair. Voici le Verbe, Alléluia. Voici qu'il vient dans notre nuit, et sa venue est notre joie. Gardons nos lampes allumées, voici le Père, Alléluia. Voici qu'il vient comme un voleur. Voici qu'il frappe, entend sa voix. Il vient chez toi pour le repas. Voici le Maître, Alléluia. Voici qu'il vient pour nous sauver, et notre monde est recréé. En lui les temps sont accomplis, voici le Christ, Alléluia. Voici qu'il vient sur les nuées, et toute chose est transformée. Il est l'alpha et l'oméga, maître du monde, Alléluia. Louange et gloire au Dieu très saint, au Père qui nous a créés, par Jésus-Christ, celui qui vient, dans l'Esprit Saint qui nous unit. Psaume 41. La gloire du Seigneur va se révéler, et tout homme verra le salut de notre Dieu. La gloire du Seigneur va se révéler, et tout homme verra le salut de notre Dieu. Comme languit une biche après l'eau vive, ainsi languit mon âme vers toi, mon Dieu. Mon âme a
soif de Dieu, du Dieu de vie. Quand pourrais-je aller voir la face de Dieu? Je n'ai de pas que mes larmes, la nuit, le jour. Moi qui tout le jour entends dire, où est-il ton Dieu? J'irai de l'attente admirable vers la maison de Dieu. À mille cris de liesse et de louanges, et la foule jubilante. Qu'as-tu mon âme à défaillir, à gémir sur moi? Espère en Dieu, je le louerai encore, mon Sauveur et mon Dieu. Mon âme vient-elle à défaillir, je songe à toi. Des pays du Jourdain et de l'Hermont, à toi, humble montagne. L'abîme appelant l'abîme, au fracas de tes écluses. La masse de tes flots et de tes vagues a passé sur moi. Plaise au Seigneur d'accorder le jour sa grâce, et la nuit que son chant avec moi, dit le Dieu de ma vie. Je veux dire à Dieu mon rocher, pourquoi m'oublier? Pourquoi m'en irais-je en deuil, accablé par l'ennemi? Jusqu'à me rompre les os, mes oppresseurs m'insultent. À longueur de jour, ils me disent, où est-il ton Dieu? Qu'as-tu mon âme à défaillir, à gémir sur moi? Espère en Dieu, je le louerai encore, mon Sauveur et mon Dieu. Rendons gloire au Père Tout-Puissant, à son Fils Jésus-Christ le Seigneur, à l'Esprit qui habite en nos cœurs, pour les siècles des siècles. Amen. La gloire du Seigneur va se révéler, et tout homme verra le salut de notre Dieu. Psaume 143. Béni soit Dieu mon rocher, qui instruit mes mains au combat. Béni soit Dieu mon rocher, qui prépare mes doigts pour la bataille. Il est mon amour, mon rempart, ma citadelle, mon libérateur. Mon bouclier, en lui je m'abrite, il range les peuples sous moi. Qu'est-ce que l'homme, Seigneur, que tu le connaisses, l'être humain que tu penses à lui? L'homme est semblable à un souffle, ses jours sont comme l'ombre qui passe. Incline tes yeux et descends, touche les montagnes qu'elles fument. Fais éclater l'éclair les disperse, décoche tes flèches et bouleverse. D'en haut étend la main, Seigneur, sauve-moi, tire-moi des grandes eaux. De la main des fils d'étrangers, dont la bouche parle de rien. Pour toi, mon Dieu, je chante un chant nouveau. Pour toi, je joue sur la lyre à 10 cordes. Toi qui donnes au roi la victoire, qui sauve David, ton serviteur. De l'épée de malheur, sauve-moi, tire-moi de la main des étrangers, dont la bouche parle de rien, et leur droite est une droite de parjure. Voici nos
fils comme les plantes, grandit dès le jeune âge. Nos filles des figures d'angle, images de palais. Nos greniers remplis débordants de fruits de toute espèce. Nos brebis des milliers, des myriades, parmi nos campagnes. Nos bestiaux lourds et pesants, ni brèche ni fuite. Et point de gémissement sur nos places, point de gémissement. Heureux le peuple où il en est ainsi, heureux le peuple dont le Seigneur est le Dieu. Gloire au Père, au Fils, au Saint-Esprit, pour les siècles des siècles. Amen. Cantique de Michée, page 330. En ce jour-là, oracle du Seigneur, je veux rassembler les éclopés, rallier les brebis égarées et celles que j'ai maltraitées. Des éclopés je ferai un reste, et fatiguer une nation puissante. Alors en Sion le Seigneur régnera sur elle, dès maintenant et à jamais. En toi, Jérusalem, demeure de la fille de Sion. À toi va revenir la souveraineté d'antan, la royauté sur la maison d'Israël. Et toi, Bethléem Ephrata, le moindre des clans de Juda, c'est de toi que naîtra celui qui doit régner sur Israël. Ses origines remontent au temps jadis, aux jours antiques. C'est pourquoi le Seigneur les abandonnera jusqu'au jour où doit enfanter celle qui doit enfanter. Alors le reste de ses frères reviendra, et lui se dressera et fera paître son troupeau. Par la puissance du Seigneur, par la majesté du nom de son Dieu. Ils s'établiront désormais, car il étendra son pouvoir jusqu'aux extrémités du pays. Lui-même, il sera leur Père. Rendons gloire au Père Tout-Puissant, à son Fils Jésus-Christ le Seigneur, à l'Esprit qui habite en nos cœurs, pour les siècles des siècles. Amen. Psaume 134. Voici venir le roi, le Très-Haut, avec grande puissance, pour sauver le peuple. Alléluia. Voici venir le roi, le Très-Haut, avec grande puissance, pour sauver le peuple. Alléluia, louez le nom du Seigneur, et louez serviteur du Seigneur. Officiant dans la maison du Seigneur, dans les parvis de la maison de notre Dieu. Louez le Seigneur car il est bon, jouez pour son nom, il est aimable. C'est Jacob que le Seigneur s'est choisi, Israël dont il fit son apanage. Moi je sais qu'il est grand le Seigneur, que notre Maître surpasse tous les dieux. Tout ce qui plaît au Seigneur, il le fait, au ciel et sur terre, au fond des mers. Faisant monter du bout de
frappa les premiers-nés de l'Égypte, depuis l'homme jusqu'au bétail. Il envoya signes et prodiges sur Pharaon et tous ses serviteurs. Il frappa les païens en grand nombre, fit périr des rois valeureux. Et il donna leur terre en héritage à Israël son peuple. Seigneur, ton nom à jamais, Seigneur, ton souvenir d'âge en âge. Le Seigneur a prononcé pour son peuple, il prend en pitié ses serviteurs. Les idoles et les païens, or et argent, une œuvre faite de main d'homme. Elles ont une bouche et ne parlent pas, elles ont des yeux et ne voient pas. Elles ont des oreilles et n'entendent point, et pas le moindre souffle en leur bouche. Comme elles seront ceux qui les firent, quiconque met en elles sa foi. Maison d'Israël, bénissez le Seigneur. Maison d'Aaron, bénissez le Seigneur. Maison de Lévi, bénissez le Seigneur. L'éternel Dieu, bénissez le Seigneur. Béni soit le Seigneur depuis Sion, lui qui habite Jérusalem. Gloire au Père, au Fils, au Saint-Esprit, pour les siècles des siècles. Amen. Voici venir le roi très haut, avec grande puissance, pour sauver le peuple. De Guéric d'Igny au XIIe siècle. Mes frères, qu'avant même son avènement, le Seigneur vienne à vous, qu'avant d'apparaître au monde entier, il vienne vous visiter familièrement, lui qui a dit « Je ne vous laisserai pas orphelins, je m'en vais, mais je vous reviendrai. » Il y a en vérité, selon le mérite et la ferveur de chacun, un avènement du Seigneur fréquent et familier qui, en cette période intermédiaire entre son premier et son dernier avènement, nous modèle sur l'un et nous prépare à l'autre. Si le Seigneur vient à nous maintenant, c'est pour que sa première venue parmi nous ne soit pas inutile et que la dernière ne doit pas être celle de la colère. Par son avènement actuel, en effet, il travaille à réformer notre orgueil à l'image de sa première venue dans l'humilité, pour refaçonner ensuite notre humble corps à l'image du corps glorifié qu'il nous montrera lors de son retour. C'est pourquoi il nous faut appeler de tout nouveau et demander avec ferveur cet avènement familier qui nous donne la grâce du premier avènement et nous promet la gloire du dernier. Cet avènement spirituel, situé entre les deux avènements corporels du Christ, tient à la fois de l'un et de l'autre, et cela non seulement à cause du temps où il a lieu, mais parce qu'il leur ressemble réellement. Le premier fut humble et caché, le dernier sera éclatant et magnifique. Celui dont nous parlons est caché, mais il est également magnifique. Je le dis caché, non qu'il soit ignoré de celui pour qui il a lieu, mais parce qu'il advient secrètement en lui. Il arrive sans être vu et il s'éloigne
sans qu'on s'en aperçoive. À elle seule, sa présence est lumière de l'âme et de l'esprit. En elle, on voit l'invisible et on connaît l'inconnaissable. D'autre part, cet avènement du Seigneur, si caché qu'il soit, jette l'âme de celui qui le contemple dans une douce et heureuse admiration. Alors, du tréfonds de l'homme, jaillit ce cri: « Seigneur, qui est semblable à toi ?» Le Seigneur soit avec vous. Et avec votre esprit. Évangile de Jésus-Christ, selon saint Luc. Gloire à toi, Seigneur. À l'heure même, Jésus exulta de joie sous l'action de l'Esprit Saint, et il dit: Père, Seigneur du ciel et de la terre, je proclame ta louange. Ce que tu as caché aux sages et aux savants, tu l'as révélé aux tout-petits. Oui, Père, tu l'as voulu ainsi dans ta bienveillance. Tout m'a été remis par mon Père. Personne ne connaît qui est le Fils sinon le Père, et personne ne connaît qui est le Père sinon le Fils, et celui à qui le Fils veut le révéler. Puis il se tourna vers ses disciples et leur dit en particulier: Heureux les yeux qui voient ce que vous voyez, car je vous le déclare, beaucoup de prophètes et de rois ont voulu voir ce que vous-même voyez et ne l'ont pas vu, entendre ce que vous entendez et ne l'ont pas entendu. Acclamons la parole de Dieu. Gloire et louange à toi, Seigneur Jésus. Béni soit le Seigneur, Dieu d'Israël. Il visite et rachète son peuple. Et nous suscite une force de salut dans la maison de David, son serviteur. Comme il a dit par la bouche des saints, seul autrefois ses prophètes. Celui qui nous arrache à l'oppresseur, aux mains de toi dans cette vie. Avant qu'il s'élève avec nos pères et souvenir de son alliance sainte. Seulement juré à notre Père Abraham de nous donner qu'affranchis de la crainte et délivrer des mains de l'oppresseur. Nous le servions en justice et sainteté devant sa face tout au long de nos jours. Et toi,
dit enfant qu'on nommera prophète du Très-Haut. Tu marcheras devant la face du Seigneur pour préparer ses chemins. Tu annonceras à son peuple le salut en rémission de ses péchés. Par l'amour du cœur de notre Dieu, soleil levant qui vient nous visiter. Lumière d'en haut sur ceux de la ténèbre qui gisent dans l'ombre de la mort. Et guide pour nos pas au chemin de la paix. Rendons gloire au Père Tout-Puissant, par son Fils Jésus-Christ le Seigneur, par l'Esprit qui habite en nos cœurs, pour les siècles des siècles. Amen. Dieu saint, saint fort, saint immortel, aie pitié de nous. Dieu saint, saint fort, saint immortel, aie pitié de nous. Ô Seigneur qui pouvais s'acquitter envers toi en retour de tous tes bienfaits, ô bon qui saurais te remercier comme il conviendra, Saint immortel, aie pitié de nous. Ô glorieux, qui serait capable de te glorifier assez, qui pourrait te louer, ô immense, Saint immortel, aie pitié de nous. Quelle bouche saurait-elle assez de chanter, ô merveilleux? Quelle langue pourrait raconter tes gestes, ô adorable? Saint immortel, aie pitié de nous. Quelle intelligence te connaîtrait, ô éminent? Ô nous misérables, nous sommes impuissants à te glorifier. Saint immortel, aie pitié de nous. Dieu saint, saint fort, saint immortel, aie pitié de nous. Comme nous l'avons appris du Sauveur, et selon son commandement, nous osons dire: Notre Père qui es aux cieux, que ton nom soit sanctifié, que ton règne vienne, que ta volonté soit faite sur la terre comme au ciel. Donne-nous aujourd'hui notre pain de ce jour. Pardonne-nous nos offenses, comme nous pardonnons aussi à ceux qui nous ont offensés. Et ne nous laisse pas entrer en tentation, mais délivre-nous du mal. En réponse à nos appels, Seigneur, accorde ton secours à ceux qui luttent et qui peinent. Que la présence au milieu de nous de celui qui doit venir, ton Fils bien-aimé, nous redonne courage et nous préserve de la dégradation du péché. Par Jésus-Christ, ton Fils, notre Seigneur et notre Dieu, qui vit et règne avec toi et le Saint-Esprit, maintenant et pour les siècles des siècles. Amen. Bénissons le Seigneur. Nous rendons